Batman kayaknya. Batman saksi ya, Om ya. Saksi bisu. Kadi panon. Leungeun ka Anda. Wow. Oke guys, ini Rita Widestari Merpati Barton Tools dari Barton ya. Lihat Neng parcel nggak mesen, Neng teh kaget. Apa nih nggak beli apa-apa? Coba fotoin dulu Mas, bisi penipuan. Pek teh. Oh itu iya. Suami saya itu cepet teh. Hujan tadi mau ngasih tip tapi keburu pergi dianya. Wati. Gede pisan hujana. Naik motor sebentar, naik mobil. Yang parcel kadang Semayar atau agak. Dia tuh kurir tuh berapa coba, yang cuma 2.500 per paket tau. Resiko kerja dia. Iya ya. Ya dianya pergi tadinya kita mau niat ngasih uang kok. Tapi belum rezeki dia. Kalau udah di luar kontrol kita mah ngapain kita pikirin? Shu. Kecuali itu memang biar ada gaji. Aduh, Beratnya 12 kilo. 12 kilo lihat teh. Ini dari Bandung. Dari Tokopedia. Si emak si Enci yang langganan nggak ada dia. Nah, Dan dia juga ngambil dari Jakarta kayaknya. lain manehna tuh nggak balas WA, males ah. Harna gitu. Yang itu butuh duit mah ngomong we. Orang Sibuk kemarin. dan mana kongkur. Itu dibalas WA. Padahal lagi tanah males WA batus. Tapi kan ini mau urusan duit pasti dibalas ya harusnya ya. Namanya dagang. Namanya orang dagang. Kalau kan yang jadi belian. Gitu Shu. Oh, berat banget guys. Rolas kilo. Ini mah dari ini pakai pesawat. Nanti ini mesen hari Senin dan hari Rabu sudah sampai. Cepet guys. dong. Luar biasa. Banget cepet. Pakai liang parcel. Babah Holiong. Wow. Buh. Pas pisan koneng wadahna sarojeng tools kita. Serius? Koneng. Yeah. Wow. Oke. Barangnya seperti apa? Ini, aduh. Salah bukanya ini. Itu tutupnya bawahnya. Hidrolik. Hah, apa itu teh? Hidrolik naon? Mana eta teh yang hidroliknya? Bisa buat mobil, bisa buat segala we nya. Tuh kan buat ini, buat kerja. Oh. Kita coba tes. Manual. Ini lah, umpama manual. Gak kayak itu pompa mobil. Keren ya? Alhamdulillah. Bagus. Wih, mantap guys. Ini skonnya. Eta naonna? Wadah ininya. Wadah peralatannya. Sertifikat. Max pressure sampai 20 ton ya. Ini kita yang 10 ton kalau nggak salah. Ini 11 ton kalau nggak salah. AT kerennya sampai 300. Nah ini 300 CF. Maksimum stroke nya 28,5.